Hello, sopite ho, tuni lha a ka video hin ve jouse nabonchauvin nilhah pha. Tunia hi video khat seichen nom khat kanei in, hiche jeh a hi video kahin sem ahin, masang jep ma video khat kana post, my ex-girlfriend getting married kiti. Hiche video chungchang thu hin, hiche video velou, vekha nailou hon um le, tun chomcha ga veu te o, athu kahin sei masangin. Nahin ngai lheh jongle ngailou bang inte, nahin lungset lheh jongle mil tange. Lungset lhau lhau se hi u. Tun hi marriage bol nu hi ex nu hi kit chama. Ex nu to. Ka ex nu marriage ni a pha nia ka ni alo le. Video chu imu ivet soh kei diu tahsan umin, hiche video chungchang thu ahi. Hiche video hi ginchat lou ben ipi ham, ahung viral kha in chule mi atamjo in koi koi ham tahsan, atahsan uvin, atahsan hon comment a jong lainatna thu ipi ipi ahin sei uvin chule numeinu seisetna thu ipi ipi hon ahin sei uvin, hiche video hi athengsel a sei dia chu hiche video hi semthu ahin, tua pasalpa um a gunna ama ikhat Hoikim Media kiti amaho, keiho kakitot jiu ahin, ikhat akichen masang hon a chu my ex, my ex, a kei chu mi angaina dan a hi, keiho le keiho angaina dan a hi kakilah u tan ahi. Ahivanga chu chunia chu video jong chu akikap mong ahipon ikhat, mi vlog ho a kona huna kaladoh a, chua chu hung kilom lele ahi chu, chu akitot lele na kikah chu, chua chu, chu kahin suhto lele a, status ho a kahin post le, abana YouTube ma kahin post le views jong tuhin 200K views ahung val kit tan. Hiche mi atamjo in ahilou louvin agel in hiche video hi semthu ahibouvin atahtah ahi e ti chu kahin seinom ahin, chule hichea ikhat ana tahsan ho chule insung mi ho, numeinu lang hen lang pasalpa hijongle insung mi ho, ahilou louva, iti sei da, atahtah nahi sah a, lungphamo um le lungset tah in nei ngaidam uvin lang, keiho um a gun ho toh keiho, ikhat pasalpa ho toh kakidai lele ji nau ahi jeh a chu kei jong chu imacha gel thupi louva chu kahin post kha ahin, kahin post kha a chu ginchat lou beh a chu ipi ham min ahin ha vet le mi chun atahtah ahin hisah kha ahin. Video description a vang chun, "This video is made for fun and entertainment," kati nan ahivanga chu min ahin ha tahsan phat na chu FB group ho hoilai lai a hung kipost kha le min comment phalou tahtah ahin bol phat na chu, insung mite dinga jong chu nom theilou na, numeinu te hen lang pasal te lang hijongle chujeh a chu hiche video seichehna hi kahin nei ahin. Ima jouse chu, keiho kakitot lele thu hin, ahivanga chu ima jouse chu kei suhkhel jeh ahi, ti chu kahin phondoh nom ahin, lungset tah in nei ngaidam uvo. Hiche video chu semthu maimai ahi, totna maimai ahi bouve. Numeinu toh jong chun kei kakihe kha poi, ajipa toh chun kakihe in, akichen masang hon in jong, ipi ham, ama domanu lim ho po umdan chu kamu kha le my ex, my ex tia kana sei kha ji ahin. Kei chu ipi ham mong mong a chu mi dongma ho chu iloi ho na umdan chu kingamsungpi ho koma chu my ex, my ex ti po a kasei ji ahin, chua chu mi jong ex ho pa tin eigel in kei ex tahtah jong ahi ji poi ti chu avel a kahin seichen ahin, video chungchang thu a ipi ham, kasuhkhel chu ahitan, insung mite hen lang chule koi hijongle, nommo ana sa chule thu phalou, thu ngaimo sei jat jat jong umin, chu jouse chu kei mitmo jeh ahi ti chu kahin seinom ahin, lungset tah in nei ngaidam uvo ti chu kahin seinom ahi e. Pasalpa toh numeinu toh jong kakihouvin, amani vang ima agel poi, ajeh chu kei chu eihetthem hon ahi in, ahivanga kala khat le ni ahethem lou um jeh a chu, chu video hi kahin sei ahi. Tunia dinga video kahin semna hichan chu tantin, nabonun Christmas chibai, bye bye.